Objetivu hanesan atividade sira ohin ne'e maka liuliu kona-ba atividade JUPRO ne'e, Juventude Produtivu ne'e maka oinsá maka atu bele partilla informasaun, oinsá maka bele juventude Cruz Vermelha Timor-Leste hamutuk ho juventude sira seluk, sira bele fahe informasaun ba malu, bele fó ideias hanoin ba malu, oinsá mak juventude ne'ebé maka mais produtivu, juventude ne'ebé maka bele lori sai transforma situasaun ne'e, sai juventude ne'ebé maka bele sai influénsia fila fali ba juventude sira seluk. Entaun sira-nia objetivu loloos maka oinsá mak sira bele partilla, fahe informasaun entre juventude sira filiál sira-ne'e hotu, i nune'e mós ho juventude sira ne'ebé husi nasaun seluk ne'ebé maka sira marka prezensa iha ohin loron. Ne'ebé nia tema ohin ne'e maka hanesan asaun umanitáriu ne'ebé maka efetivu liu no sustentabilidade. Ne'e signifika saida? Katak asaun umanitáriu ne'ebé maka ninia iha efetividade, iha ninia ne'ebé maka bele fó influénsia, bele fó, hanesan, bele influénsia mós ba juventude sira seluk. I nune'e mós, oinsá mak juventude sira-ne'e bele transforma informasaun sira-ne'e, kontinua bele fahe fali ba nia kolega sira juventude iha komunidades para bele iha sustentabilidade ba futuru nian. Ida-ne'e maka objetivu loloos husi ita-nia, hanesan, eventu akampamentu ba juventude produtivu ida ohin loron ne'e. Eventu ida-ne'e halo kada tinan rua dala ida. Tinan rua dala ida ne'ebé maka konti iha primeiru ami Cruz Vermelha Timor-Leste halo iha Manatuto. I segundu tuir fali ami halo iha Ermera. Depois tuir fila fali halo iha Oekusi, i ba dala haat nian halo iha, hanesan, halo iha Baucau Darsula ne'e. Ne'ebé kada tinan rua-rua ami halo eventu ne'e para atu bele akumula juventude sira. Atividades ne'ebé maka ne'e suporta husi doadór hanesan Sekretáriu Estadu Juventude, Desportu, mai husi Cruz Vermelha Koreia do Sul, depois mai husi Cruz Vermelha Australiana, depois mai husi Singapura, nune'e mós mai husi IFRC, ne'e mai husi Italian Red Cross, Cruz Vermelha Italiana, ne'ebé mak fó fundus, kuaze 60.000 ba halo atividade sira-ne'e. Fundus hamutuk 60.000, 60.000, ne'ebé maka fó hahú husi preparasaun, mobilizasaun, i depois mobilizasaun juventude sira, ita-nia juventude sira, kada mai husi filiál ida-idak, depois mós halo ninia konsumu, depois oinsá servisu hamutuk ho komunidade sira para atu bele preparasaun ba eventu sira-ne'e. Atividade interkámbiu juventude produtivu ida-ne'e halo ba dala haat. Entaun, parte Sekretaria Estadu Juventude Desportu konsidera ida-ne'e hanesan espasu ida, interkámbiu ne'e espasu ida ba joven sira, liuliu ba joven voluntáriu sira ne'ebé hamahan an iha Cruz Vermelha Timor-Leste, atu bele mai iha ne'e, atu bele mai aprende hamutuk iha ne'e, kona-ba matéria sira ne'ebé ligadu ho ambiente, saúde, protesaun labarik, ho várias matéria ne'ebé maka sira. I sira mai husi filiál iha Timor laran hotu, hamosu ho partisipantes husi Singapura, husi Indonézia, husi mós Koreia. Entaun, atu apoiu ba ida-ne'e, Sekretaria Estadu Juventude Desportu, tinan ida-ne'e, aloka orsamentu mai apoiu ba ida-ne'e. Por volta de 17.000 e tal. Ne'ebé mak ita aloka ba atividade interkámbiu juventude kriativu ba dala haat ne'e. Maibé atu dehan mós katak ida-ne'e la'ós foin mak primeira vez sira apoiu, sira apoiu kedas, husi kedas, hahú kedas husi Kiribati mak mai. Ne'ebé Sekretaria Estadu Desportu iha komitmentu boot ba ida-ne'e, hodi apoiu ba ita-nia joven sira. Entaun, oinsá mak atu promove joven voluntáriu ne'e barak liután, ne'e di'ak liu. Para atu nune'e sira mós bele sai parte da solusaun ba problema ita-nia sosiedade enfrenta. Entaun ita tulun CVTL, fó hanoin ida-ne'e, atu bele joven sira mai hamutuk iha ne'e, lori mós maluk sira husi internasionál, nasionál temi ne'e, atu bele mai iha ne'e, atu bele fahe sira-nia esperiénsia ne'ebé mak sira iha, best practice ne'ebé mak sira iha sira-nia rain, bele mai fahe ho Timor, i Timor bele fahe ba malu. I mós entre joven voluntáriu sira husi munisípiu sira hotu mak iha ne'e, sira bele fahe ba malu sira-nia esperiénsia sira. Atu nune'e sira bele iha di'ak liután koñesimentu. Atu nune'e depois de interkámbiu ne'e sira fila, sira bele kontinua presta servisu voluntáriu ne'e iha tun ba ita-nia komunidade sira. Tanba ita haree ohin loron iha ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade sira hasoru problema barbarak. Ne'ebé mak presiza tebes joven voluntáriu sira-nia apoiu para atu bele solusiona problema ne'ebé mak ita-nia komunidade sira hasoru. Fó ezemplu konkretu ida, hanesan ita bá iha kotuk, ita iha problema ho inundasaun sira. Ne'e, ita-nia CVTL, liuliu joven voluntáriu sira book an diretu kedas, oinsá mak atu bele fó apoiu ba ita-nia komunidade sira, atu bele rezolve netik problema ne'ebé mak ita-nia komunidade sira. Razaun sira hotu maka Sekretaria Estadu Desportu iha komitmentu ba apoiu organizasaun juventude sira mak halo atividade sira hanesan ne'e. Ne'e mak ida maka Cruz Vermelha Timor-Leste, liuliu ba Departamentu Juventude nian. Ita Mensajen ba joven sira mak ne'e, uza didi'ak oportunidade ida-ne'e, mai hamutuk loron haat, loron lima iha ne'e, mai atu aprende, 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 i atu mós fahe esperiénsia ne'ebé mak sira iha ba kolega seluk, atu nune'e, depois ida-ne'e sira fila atu kontinua implementa iha sira-ninia. Nune'e tanba ita-nia komunidade sira, ita-nia populasaun, hein hela ita joven sira-ninia servisu voluntáriu ba atu dezenvolve ita-nia rai doben Timor-Leste. So what I've been enjoying about this camp before is that everybody is very friendly and very nice. All of the volunteers are very welcoming, and all of the staff is very helpful in getting us whatever we need and stuff like that. So that's one. The best part is getting to know all of the different volunteers, like seeing all of them, like, coming up to us and introducing themselves, taking photos and meeting all of them. They're all very friendly, which is very nice. Yeah. I'm hoping to learn, like, what, like, Timor-Leste and the other International Korean and Indonesia Red Cross does in their own countries, because Singapore is very small, so we are looking for, like, different ideas and things like that. So that's what I'm hoping to learn. Maybe, like, on the, like, when everybody, when all of the international comes, like, maybe we can, like, introduce ourselves or something like that. 'Cause I haven't actually spoken to the Korean Red Cross yet, so that's maybe one thing that I would suggest. But yeah, other than that, it's been okay lah. 'Cause it's only been 2 days, so I don't really know what to do. Is that okay? Pesoalmente, ha'u orgullu tebetebes wainhira partisipa iha atividade ida hanesan ne'e. Tanba durante ne'e ha'u voluntáriu iha Cruz Vermelha, maibé durante ne'e atividade hirak hanesan ne'e mak sempre realiza iha área ne'ebé de'it. Maibé ha'u la iha tempu atu partisipa iha eventu hirak hanesan ne'e. Maibé primeira vez ha'u partisipa iha atividade ida hanesan ne'e. Nu'udar joven ida, ha'u sente orgullu partisipa iha atividade ida hanesan ne'e. Tanba bele aprende buat foun, bele koñese kolega voluntáriu sira husi munisípiu ne'ebé de'it, bele hetan esperiénsia foun husi kolega sira. I tuir ha'u, sente kontente tebes no orgullu. Tanba foin primeira vez atu mai iha Baucau. Mós loos tanba mai ho an rasik mak hakarak mai, mas tuir atividade JUPRO mak hakarak mai. Mós kleur tiha ona tuir voluntáriu iha CPTL, foin primeira vez mós tuir atividade JUPRO ida-ne'e. I ba ha'u kontente tebes, tanba bele hatene kolega barak husi munisípiu barak, munisípiu 13. Mós bele koñese kolega sira-nia atividade sira hotu iha kada filiál sira ida-idak. Husi ami-nia filiál Oekusi, ohin ami aprezenta tiha ona tais, tais mane no tais feto, husi kada ami, kada suku.